Так, бу видеоҕа билигин тоҕо аастааҥҥы видеоны хотторбуппун кэпсиибин сөп. Барыта видео тахсыбыта үчүгэй байды баран испитэ, просмотр иһин анараҥылары тэтэннээтэххэ иһин баран испитэ. Ол кэнниттэн Павел Никифоров, корреспондент. Туох сыллаах соруктаах эппиккиний? Бу устаргыны бэйэм устарбын. Мин устарбын. Эн устарантан Начальствоҕа. Эн устаран бачча үчүгүйдүк саҕалаан эрэ бачча үчүгүйни көрүн диэн. Дии быһыытынан бастакы бастакы блоккар тэҕэ матта. Аха. Биир YouTube сайдар кыахтаах, инде Аха. сөбүлэһэбин. Битяҕа сөбүлэһэбин, аха. Эһи блокка киирэҕит если что. Ага, все, соглашение ыллым. Пиче сөпкө YouTube канал сайдар кыахтаах биһиэхэ. Ону мин эмиэ хайыаҕым. Эн курдук үөрэх ылан киһитин кыдьаас киһи эдэр киһиттэн үөрэнэр баҕайыта дииллэр. Наар эдэр киһи кыдьаас киһиттэн үөрэниэҕэ. Наһаа да кыдьаас. Наһаа кыдьаас киһи кыдыһар олорон. Туоты. Вот. Атын этии буолла. Ага. Ата арый эдэр буолла не. Аны уллана марыҥҥы предложение мөкүттүнэн таххан хаалла диэн санаабатаҕын. Туох-туох? Ото марын Ирина Ивановна эппитин мөкүттүнэн таххан хаалла диэн санаабатаҕын. Ох, туох. Мөкүттүнэн таххан. Видеону хоттордум диттин. Ото кистен баран. А, да, да, да. Да, туох. Короче, өйдөөтүм. Аны эн бэйэм видеоблогун туһунан уһулар былаанын туһунан кэпсээрэ. Мин видеоблогум туһунан буллаҕына олох-дьаһах туһунан буолуоҕа. Ата эйини майгын эй аатын эйини холобура эдэр ыччаттар сүүрүү-көттүү экшн нууччалыы эттэххэ барыы-кэлии быһалаахпатта. Аха. Миэнэ буллаҕына сир-дойду, дьон кыһалҕата эҥин буолуох буолуох курдук толкуйдуу сылдьабын. Сири-дойдуну кэрийии, дьон норуот кыһалҕатын ону таарыйыы дьоҥҥо чугас буолуохха наада диэн Туох туохтатын атын. Көннөрү күннээҕи оҥорор сюжеттарбыттан атын новостной сонуннар курдук буолбатах. Передача аҥардаах хайдар инник буолуох миэнэ диэн толкуйдуубун мин. Аха, аны ула хаһан таххарый? Бастакыбын бу понедельникка Уһулан хаалыгын да. Суох. Урут устубутум баар. Аа. Кистии дьон. Мин эрдэ устубутум дьиҥнээх. Аа, сөп сөп сөп. Гынан бараммын ону Монтирован наада. Аа, сөп сөп. Боруобалаан. Аха. Холобура, онно төһүү күүһүнэн тирэҕинэн эн буоллум биитэлэ. Так, олох үчүгэй эбит. Мээнэ блок уһула сылдьыбат эбит. Оннук киһини киһи грипптээтээх атын киһи грипптэн сыстар батта. Аха. Ол курдук эмиэ гриппкэ сыстан диир. Короче, блогерство диэн ыарыы эбит. Сыстар ыарыы эбит. Так, чэ вот, аны лайк, өссө киэһэ өссө объясняйдыам барытын. Ити кэнниттэн миигин ыҥыран ылаллар уонна этэллэр, эн тоҕо биһиттэн ыйыппаккаҕын тугу ону-маны уһула сылдьаҕын дииллэр. Вот. Уонна өссө плюс маннык трагедия кэмигэр күлэ сылдьаҕын дииллэр. Ну, в общем, короче, элбэх баас несогласованность таххыбыт этэ. Ол онтон юридически да өттүттэн, этически да өттүттэн, вот. Аны уонна элбэх баллык этии туттабын, үлэм материалын туттабын инде. Короче, не согласованно, ол иһин удали диэбиттэрэ һэп. Аны уллана мин удаляйдааппын инде. Та короче, кэпсэтии таххыбыта, ол түмүгэр булланы биир Биир быһаарыныыга кэллибит. Быдан үчүгэй. Мин былааны үлэни полностью уһулуоҕум диэн буолбута. Согласованно, онно мин студияны көрдөрөбүн, АСБ-ны көрдөрүөм, операторскай хайдах барар, монтажерскай хайдах барарын. То уже согласованно, даже планерканы көрдөрүөхпүн сөп. Оччоҕуна эһиги барытын телевидение хайдах үлэлиирин көрүөххүтүн сөп ис иһиттэн. Вот ол иһин былааны мин ити видеоны хотторон бараммын тугу да сүтэрбэтим. Те видео өттө далеко не шедевр. Онтон зато мин быдан элбэх ыллым диэбит курдук возможность уһуларга. Вот бүттэ. Көрөн иһин дальше бүппэт хаһан даҕаны. Эрэнэбин онно.